Verni circumdavant, eam flores rosarum et lilia convallium. Widziałem ją piękną jak gołębica, znoszącą się nad strumieniami wody, zwątpiłem, której nieoceniony zapach był niezmiernie wieszaka. I jak dzień wiosny otoczały ją kwiaty róż i konwali. Nim jest ta, która wznosi się przez pustynię, jak laska dymu z aromatów mirry i kadzidła. Beata es Virgo Maria Dei Genitrix, Vergine Domino, perfecta sunt imperfecta sunt iuri, et separata super vos angelorum, interferente promovis ad bonum Deum nostrum, Ave Maria gratia plena Dominus Błogosławiona jesteś Dziewicą Maryjo, Matko Boga, która uwierzyła w Pana.